¿Cómo lograr que alguien deje de roncar? Dormir en pareja o compartir la habitación no es nada divertido si el compañero ronca y no nos deja dormir. Pero, ¿por qué roncamos? Mientras dormimos, el tono muscular se relaja, incluyendo las vías respiratorias superiores. Si existe algún tipo de obstrucción o estrechamiento arriba, el flujo de aire se manifiesta como ruido, ya que el tejido blando vibra en la parte posterior de la garganta. Las causas de estas obstrucciones pueden ser diferentes. Una muy común es la obesidad. Esto sucede porque hay exceso de grasa en el cuello. Si alguna vez has tenido un compañero de piso que suena como una motocicleta después de una gran noche de fiesta, sabrás que otro factor es el alcohol. Esto pasa porque es un relajante. Otros problemas que conducen a roncar incluyen la congestión nasal debido a un resfriado o alergias, la inflamación de las amígdalas o problemas anatómicos, tales como una fractura de nariz, agrandamiento de la lengua o incluso la adenoides. Algunas personas tratan de evitar dormir sobre su espalda porque el ronquido empeora. Esto debido a que la lengua cae hacia atrás y comprime las vías respiratorias. Cuando usted está roncando, está gastando demasiada energía para respirar. El ronquido es como la fiebre, te dice que algo está pasando, pero no sabes exactamente qué es. Es por eso que el consejo general es ir a ver a tu médico si el ronquido le está molestando. Para las personas con sobrepeso, el primer consejo es tratar de bajar algunos kilos, porque la pérdida moderada de peso puede reducir las vibraciones atronadoras. Si solo roncas mientras estás de espaldas, la terapia posicional puede ayudar. Las tiras nasales mantienen tus fosas nasales abiertas. Son un dispositivo antirronquidos, muy común que se puedan vender en cualquier farmacia. Existen otros dispositivos que pueden ayudar, pero lo que necesitas saber es cuál es la causa exacta de sus ronquidos antes de invertir en algo más. Siempre es bueno un chequeo en estos casos, ya que podría ser un indicio de algo más grave, como el trastorno conocido como apnea obstructiva del sueño. Si bien es cierto que las diferentes posiciones del cuello pueden ampliar o reducir las vías respiratorias, la eliminación de los ronquidos por lo general no es tan simple como comprar una nueva almohada, y no ha habido ninguna evidencia científica que apoye su uso. Espero que te haya gustado. Dale like, comparte, suscríbete, comenta. Recuerda que todo esto es gratis. Pero sobre todo recuerda que el conocimiento es mucho mejor, siempre y cuando sea fascinante. Nos vemos en el próximo video. Cuídate mucho. Hasta pronto.